Kukwazenzele eMzantsi Afrika ngokuba imali ziphelela kwizandla ezingamele zifumana mali. Ezi zimbono zikamphicothi zincwadi zikarhulumente uKimi Makwethu ongasekhoyo. Osezihlangwini zakhe ngoku naye uyavuma imeko yomasipala ayiginyise mathe. We can't confirm completeness of this number, and we therefore can assert that it is likely to be higher than the 26 billion rand that's being reported. Maluleke uthi imali elahliweyo ngomasipala ingaphaya kwe-14 lezigidigidi zerandi. Iphondo lakumntla-ntshona linengxaki ezinkulu. We noted that they received a combination of conditional grant and equitable share of 861 million rand. At the end of the year, they had 261 million rand. What happened to the 600 million rand? No one is able to account for. KwaZulu-Natal neMpuma Kapa nazo zinemingeni. Chris Hani District Municipality received, in combination of equitable share and conditional grant, a total of R1 billion, 1 billion rand and 43 million rand to be exact. At the end of the year, they had 42 million rand in the bank account. So essentially R1 billion of money that has gone through that municipality with very little information as to what is spent on. Isinye kwishumi lomasipala sifumene incwadi ezicocekileyo kulonyaka mali udlulileyo. Kulelani Philip, SABC News eParlamente.